Hi friends, lamsok norok no ani channel o. Friends, kaisa music video kwtal phai tongo, UND ni bisingtwi, Unique North East Dance borokni bisingtwi, borok kwtal tini trailer launch khlaikha eba upload khlaikha. Norok bongni channel thangwi subscribe khlaiwi tei borokno hamjakkhai like tei je bong tam chaya tongkha o video no tola thangwi comment o khlaidi, comment khlaikhe norokni je bong chaya tongma rokno norok sauri khe borok saiman thango. Hinkhe norok mohai khe borokno bo chubadi, bwskang salo borok bo Tripura haste o kaisa band hinwi sinijak thangmani norok bono chubai tongdi. Bwskang twi himwi thangnai o bwrwi naithok twi, gana twi lai thangnai o bwrwi naithok twi. Hai khe nwng nakhwrai ta phunuk di, hai khe nwng nakhwrai ta phunuk di. Hingke friends, norok video nugwi mankha na boni trailer bara sacha khaiwi. Hingke abono boni kisa kisa ni kwtal music video ni trailer norok nugwi manano tringni swkangno khwna sonni rok borok upload khlainai. Norok naising tongdi boni music video kwtalno. Jodi chajak khai ba ano channel no subscribe khlaidi, ano tabuk video no chajak khai. Mohai salbrum brum ano vlog nai muchung khai, amo kwrwngwi tongdi, ano support khlaidi, buino khlaima hai kheno. Khe norok ta phano ani channel, main channel no subscribe khlai tongkhe, ani main channel thangwi subscribe khlaidi, Hamid Tech hinwi YouTube o search khlaidi, eba Hamid Debbarma hinwi search khlaidi, norok manwi thangano.